Buat basodara semua, khususnya teman-teman, sodara-sodara yang sama seperti saya, disabilitas, entah disabilitas bagian tubuh yang mana-mana, jangan berputus asa. Karena Bapa Tua di atas, Tuhan tu, Dia ciptakan kita manusia ni, semua pasti ada dia pung tujuan. Makna di hidup tu pasti ada. Bukan Bapa Tua di atas asal cipta sa sonde. Sekarang bagaimana Bapa Tua su cipta turunkan itu dari atas, dari kita pung diri itu bagaimana cara responnya karmana? Respon yang positif pasti hasilnya juga positif. Respon negatif pasti hasilnya negatif. Bapa Tua dia son kas tau memang, lu mo belajar oto. Bapa Tua son kas tau. Tenang-tenang. Tenang-tenang sa deng dia pung cara sendiri. Di saat dia keluar, dia ajak, "Mar lu temani bapa dolo." Elfried, kaluar deng bapa dolo. Kaluar deng bapa dolo, lu temani bapa kotong pi ini taputar-taputar jalan-jalan. Pas sampe di tenga jalan kaka, Bapa Tua bilang, "Lu mau tes?" Lu mau tes ini seolah-olah Bapa Tua bilang, "Lu mau tes ini," seolah-olah beta su tau ini. Bawa oto ko? Iya, bawa. Mar su tukar. Bapa Tua langsung, Bapa Tua son pake pikir panjang lai kaka. Luar biasa. Itu langsung kasi barenti oto pinggir, oto pinggir, batukar tampat. Ingat, ini Bapa son kasi jalan dolo. Lu kasi hidup oto. Bapa Tua kan sebelum turun pintu, Bapa Tua kas mati to. Bapa Tua kasi hidup oto. Ini kotong tes over gigi. Usahakan lu pung muka jang lia pi gigi sini. Ada fokus tetap ke depan. Fokus tetap ke depan. Lu pung tangan yang bermain. Jadi untuk sekarang kotong hafal gigi. Injak kopling. Kaki kiri. Ini oto hidup ni? Oto dalam keadaan hidup ini. Injak kopling kaki kiri. Ingat to, bapa pung tangan di atas lu pung paha terus. Kalo bapa tangan sonde angkat, berarti kopling jang angkat. Kalo bapa tangan angkat, berarti kopling lu angkat su. Dan rem tangan bapa jaga terus. Bapa tua su di tangan, su di rem tangan. Bapa tua su di tangan. Rem tangan su di tangan. Sudah, injak kopling. Kas maso gigi 1. Lu muka jang liat, jang liat. Beta ke malerok-malerok bagini. Kas maso gigi 1. Ya, gigi 1. Kan di dia pung sebelum bapa tua ini suruh beta kan, bapa tua suruh liat di dia pung gambar yang 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, antre to. Bapa tua, lu lia ini. Ini nanti gigi yang sama ke lu over-over to, dia yang lu liat yang tulisan-tulisan ini. 1, 2, 3, 4, 5. Pokoknya lu buat supaya lu pung konsentrasi tu tetap, hanya lu pung tangan sa yang bermain. Bapa tua mulai. Gigi 1, kas masuk. Gigi 2, kas masuk. Gigi 4, langsung kas masuk. Gigi 5, kas masuk. Gigi 1, pokoknya begitu-begitu terus, kaka. Selama hampir mau 3 hari. Hampir mau. Hanya cuman itu, di tempat sa, di tempat sa, di tempat. Sampe di satu ketika yang bapa tua merasa, beta su bisa. Artinya su mahir over gigi, sonde perlu lia lai to. Bapa tua beranikan diri untuk kas jalan oto. Sakarang bapa tua bawa beta pi di Penfui sana, kaka e, yang dua jalur. Bapa tua balom barani bawa pi yang satu jalur. Bapa tua bawa pi dua jalur dolo. Kan jalan masih babe-babe, kaget, balom konsentrasi ini, bawa pi dua jalur dolo. Jadi bapa tua, ingat sekarang oto jalan. Jadi lu pung konsentrasi tu harus penuh. Spion kiri kanan, spion tenga ni lu harus, itu harus. Oto mo mati, mati, yang penting aman. Jang ko oto hidup, tapi seret ambe orang di samping kiri kanan, itu berat. Oto mo mati itu urusan, ya memang namanya latihan pasti mati. Jadi, bapa tua bilang, "Start sudah, start, jalan. Kas maso kopling gigi 1, angka kopling pelan-pelan. Angka kopling pelan-pelan, oto jalan. Kalo oto su jalan, gas stabil sudah, kaki di kopling jang injak terus, lapas. Nanti ketika mo over gigi lai baru kaki di kopling." Pokoknya bagitu-bagitu terus, kaka. Bapa tua dari yang jalan dua jalur sampe jalan yang satu jalur, bapa tua tes beta terus sampe seperti yang kaka liat sekarang. Sampe lincah. Sampe lincah. Lincah. Adik ini omong-omong sebelum, adik kan sekarang ASN di provinsi. Sebelum ASN di provinsi, adik sempat di KPU. KPU. Itu sebagai? Itu sebagai tenaga kontrak IT. Tenaga kontrak IT. Berapa tahun tu, Adik? Itu 5 tahun, tapi 3 tahunnya di KPU provinsi, 2 tahunnya di Soe. Di Soe, 2 tahun, 5 tahun di Soe, 5 tahun. Nah, carita sampe daftar PNS atau ASN di provinsi ini karmana? Oh, iya, oke, Kaka. Di saat saya kerja di Soe itu 2 tahun. Yang di KPU ni? Ya, di KPU. Kan kerja di Soe. Kenapa saya sampai dipindahkan di Soe itu karena waktu itu pemilu serentak. 2018, 19, 18. 2019. 19. Sekitar itu, Kaka. Itu waktu pemilu serentak dan saya tenaga IT satu-satunya yang dipindahkan ke Soe. Kalau di provinsi kan ada empat orang tenaga IT. Hanya karena di Soe kurang tu, Kaka. Jadi kas lari beta pi di sana untuk bantu-bantu dong. Jadi sudah, kerja di Soe sana selama 2 tahun, beta deng maitua di sana kos. Kerja, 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 bukalah ini tes PNS 2018 ini. Tes buka, jadi mungkin be pu rejeki to, Kaka. Tapi beta sonde, itu sonde ada niat bilang mau iko tes. Yang buat beta sampe berniat ni be pu ade, ade nomor 2. Itu dia. Ade yang ini. Nah, itu selalu be pu ade mau iko tes, padahal inisiatif dari ade. Inisiatif dari ade. Aktif dari ade. Aktif, semua, semua. Pokoknya kaka dari awal yang mulai tes, kas maso dia pung bahan, KK, KTP apa semua tu, beta hanya modal lewat HP sa. Dia yang kapala pusing di sana, di sini, di Kupang sini. Jadi beta kas masok sampe di tahap administrasi itu, pokoknya ade dia suruh kirim KK, KTP, ijazah terakhir SD, ini sarjana, kirim semua, kirim semua lewat HP, baru dia di sana yang kompres. Bilang son boleh lebih dari berapa giga, berapa giga. Kan dikirim semua lewat email to, kaka, pi BKD itu. Sudah. Pokoknya dia yang ator semua, beta son ada niat bilang harus lulus, harus, intinya tes. Beta dan be pu otak tu son ada bilang beta harus lulus, son. Ini karena beta menghargai be pu ade. Malah lebih menghargai adi karena dia pung inisiatif ni dan semangat yang berlebih ini. Dia mau ko supaya lia dia pung kaka sukses to. Jadi mungkin ini jalan Tuhan, kaka, lewat dia dari proses administrasi lulus. Sampailah pada proses lulus administrasi abis, sampailah pada proses untuk ujian. Ujian. Di saat ujian yang pertama itu SKB, SKD, seleksi kompetensi dasar. Saya dapat tempatnya di SKO, di GOR. Saya dapat tempatnya di situ, saya pi. Pi itu kita mulai jam 2, kaka. Di saat pemanggilan nama, pas kena saya pung. Wilfridus. Wilfridus Frans Pet Pengawene, S.Kom. Ambil nomor untuk masuk ruangan ujian, nomor kursi to. Untuk masuk nomor ini. Ini di BKD ini? Ini di BKD. BKD dong. Ini yang itu to, kaka, dong yang bagi. Jadi beta pi maju bagini, ambil nomor. Ambil nomor dong sonde mau, pas be pung bale balakang mau masuk nomor ruangan ujian tu langsung entah dong sapa ko yang dong pung kawan dia bilang di situ dong, "Oh, ini ni ko yang disabilitas satu orang tu." Weh, itu dia memang dia pung rejeki. Ini dia formalitas sa ikut ini barang. Oh iya, beta lupa, kaka, kan yang disabilitas itu yang dibutuhkan 10 orang. 10 orang. Provinsi 10 orang, ni? Provinsi, di kantor gubernur khususnya. Itu sampai dengan saat penilaian administrasi, sampai ini nomor ujian keluar tu, itu son ada yang masuk satu ju. Jadi be pung ade bilang, "Kaka berdoa sa supaya jang ada satu orang yang masuk di kaka pung formasi khusus ni. Barani kalo ada satu orang yang masuk, kaka dong baadu otak su. Otak mana yang pintar, nah itu. Passing grade tertinggi, nah itu su dia yang." Hanya mungkin be pung rejeki, jadi sampai beta ikut ujian pun, beta sandiri sa. Sonde ada saingan sama sekali. Satu peserta yang daftar. Satu peserta. Jadi bersaing deng be pung diri sendiri sudah. Jadi sudah, kaka, kita masuk ikut ujian, ikut ujian, beta sonde pusing bilang beta harus passing grade tinggi, beta son pusing. Ko beta sendiri. Itu beta ikut ujian tu, kaka, ke air mengalir sa. Kan dia pung ujian kan AB-AB. Hanya 100 nomor. Tau to, kaka, AB-AB ini tutu mata sa, tinggal kotong pili-pili sa. Beta son pusing lai. Beta son pusing lai bilang beta harus lulus. Ko beta tau, ko beta ini son ada saingan ni, na kaka. Jadi beta keluar, abis ujian, keluar di luar, beta pung nama tu di bawah. Di bawah sekali. Artinya bukan terakhir, tapi posisi-posisi mau terakhir gitu. Memang otak parah, jadi mau karmana. Jadi sudah, kaka. Kotong iko itu yang SKD, seleksi kompetensi dasar, selesai. Balom ini ada hasil, hasilnya dia yang kotong su liat itu. Pulang, baptua deng mamtua kas tau. Be kas tau dong dua, bapa pe nilai bagini-bagini, bagian bawah. Oh sudah, son apa-apa, lu berdoa sa. Ini be pu ade kas tau bilang, sudah kaka, aman. Itu kaka pu rejeki, kaka percaya sa, itu akan go lurus terus itu. Ko kaka pung saingan apa? Walaupun kaka pung nilai di bawah, ma ya, kaka pung nilai di bawah, masih ada saingan, sonde to. Yang saingan banyak ni, yang farmasi umum bagini banyak ini. Kaka liat sa, kaka pung yang khusus tu, andia kaka sa. Jadi son ada. Jadi tibalah seleksi kompetensi bidang, bidang IT to. Jadi itu pertanyaan dong khusus yang mengenai ini alat dong, komputer bodok ini. Jadi mengenai itu. Pokoknya beta jawab sesuai, pokoknya yang keluar di otak itu sudah. Sampai pada akhirnya, dan itu dia mengalir terus, kaka, son ada bilang terhambat. Sampai beta pegang SK 180%. Dengar pengumuman di Soe? Dengar pengumuman, sonde. Oh iya, dengar pengumuman di Soe. Itu di saat beta kerja-kerja, di saat yang waktu yang mau ujian datang, yang waktu beta mau ujian tu kan itu beta datang sini to, kaka. Beta izin. Izin bilang memang datang iko ujian. Dan dong di sana juga tau bahwa beta ada iko tes. Sudah bos di sana kasi izin, beta iko tes sini sampai beta iko tes di sini dan abis dia punya tesnya, beta kambali pi sana, kerja lanjut lai. Su kambali pi sana tu yang bos dong, "Karmana lu pu ujian?" "Aman, aman." Son kas tau bilang beta nilai di bawah ini. Son kas tau sampe situ. "Aman sa, aman. Aman." Dong, "Oi, moga-moga lulus." Oh, itu sudah. Tuhan bilang apa na itu sudah, kita ikut sa, yang penting kita su ada usaha to. Jang pikir lulus atau sonde itu Tuhan punya. Yang penting apa yang ada di kita, usaha dolo. Sudah, pas kerja, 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 langgar beberapa minggu, pengumuman keluar. Pengumuman beta lulus, kaka. Lulus tu langsung beta kas tau, be bawa ini HP ni, kaka, be bawa, "Bapa, beta lulus." Bos yang kapala di situ. "Bapa, beta ini lulus." "Wih, bae su. Berarti nanti lu berhenti di sini." "Oh, beta berhenti cuma bapa e, ko be mo kerja dua tampat karmana co? Dua-dua di Kupang, bapa. Ini satu di sini, satu di Kupang, be bagi diri, mo gaya karmana?" "Oh, bae su." Sudah, mulai di situ beta buat surat, besoknya beta buat surat resign. Resign. Pamit sekali. Pamit sekali. Cium, bapegang dong, cium idung, be bilang, "Beta terima kasih selama beta kerja di sini ni, bapa ibu dong su terima beta dengan berbagai cara yang bapa ibu dong lakukan, dan puji Tuhan, beta dapat rejeki, beta dapat kerja baru. Tapi beta dapat kerja baru ini mungkin hasil dari bapa ibu dong mendoakan beta to. Jadi beta berterima kasih dan beta minta pamit dari sini untuk kembali ke Kupang." Sudah. Jadi begitu su. Pamit. Pamit. Ma omong-omong, pendekatan kan sekarang istri. Pendekatan dulu deng maitua karmana? Oh, pacaran. Pendekatan deng maitua, kaka, beta deng maitua tu awalnya dari FB. FB? FB. Dia kan di Jakarta sana. Oh, begitu. Dia di Jakarta, dia kan ART to. Kerja deng orang dong, asisten rumah tangga. Dia dong dua orang sa, nona semua. Dia pu mama, bapa di Kefa sini. Nah, dong dua nona, dua orang tu pi maranto di sana, yang satu su jadi deng orang Kefa, tapi lamanya di sana. Ini suaminya kerja sopir to, kaka. Sopir bos-bos. Jadi anggap sa dong su orang sana. Nah, yang dia pu adek ini ni memang di sana. Tapi mungkin jalan Tuhan ju to, kaka, jadi main-main FB pi dapa katumu. Bakanal jadi dari FB? Minta berteman to, jadi kotong minta berteman itu yang dia lanjut sudah. Lanjut, lanjut, ya sudah, kaka, itu sudah. Adi nikah tahun berapa ya, Adi? Beta 2017, tanggal 22 September. 2017, Adi. Itu sudah hanya andia kotong balom ada to, kaka, jadi. Ya, ini kan belum waktunya sa. Betul. Begitu, Adi. Adi, ini kotong sekarang baomong prestasi. Iya. Catatan beta, prestasi Adi kemarin di Kaka, tapi Silakan, Adi. Silakan. Catatan beta di apa e? Paralimpik. Paralimpik. Di Papua. Paralimpik apa? Dia pung kejuaraannya apa? Lempar lembing, tolak peluru, lempar cakang. Lempar lembing, atletik e? Iya. Lempar lembing, adik dapat tolak peluru. Tolak peluru emas. Emas. Nah, adik sampe terlibat sebagai atlet Paralimpik ini karmana? Ceritanya begini. Kami yang NPC organisasi ini kan. NPC, ya? NPC. NPC, National Paralympic Committee. Ya. Itu kan dia di bawah naungannya pemerintah Pemprov. Nah, itu di saat itu saya juga tidak tahu, belum tahu bilang ini olahraga khusus disabilitas ni ada. Yang beta tahu ni, selama ini yang beta tahu ni hanya PON, yang orang normal dong. Yang disabilitas ni beta son tahu. Yang beta tahu tu ketika di saat beta pulang makan siang, kaka. Beta pulang makan siang, beta bertemu dengan salah satu dia punya sekretaris yang urus ini barang dong. Entah dia ada di kantor gubernur situ mau bertemu dengan sapa, beta son cari tahu sampe situ. Dia liat beta pas mau naik lift. Pas mau naik lift, dia pukul, "Pak, Pak, Pak, bisa minta waktu sebentar? Bisa, Bapak?" Kan dia umur-umur su lumayan lah, su tua. "Bisa minta waktu sebentar?" "Bisa, Bapak." Sudah, kotong dulu kan di depan lift tu kan ada yang kursi besi tu kan. Iya, iya. Bukan itu kursi roda. Dulu kan masih ada kursi, jadi kotong dudu situ. Sudah, baptua kas tau sudah. Bujuk beta bilang, "Pak mau ikut?" Tertarik ko dengan ini? Tertarik dengan ini, jadi atlet, nah, NPC, untuk mau jadi atlet disabilitas. Beta bilang, "Mau, Bapa, mau." Sudah, be bilang mau tu yang kotong dua mulai batukar nomor. Kotong dua mulai batukar nomor, bacarita-bacarita sadikit. Baptua bacarita, kasi tau yang dia pung atlet-atlet dong. Ada barapa orang, tunadaksa, tunarungu, tunanetra, ada barapa orang. Sudah bacarita-bacarita, bilang, "Bapa jang marah ini. Beta kembali pi ruangan soalnya ini. Takutnya lama-lama di sini nanti bos di atas bilang karmana. Yang penting kotong dua su batukar nomor, nanti selanjutnya kotong dua kotong bainfo sa." Kotong bainfo sa. Oh, oke, oke. Sudah sampe di atas beta WA bilang, "Bapa, kira-kira itu kapan dia pung jadwal latihan?" Sudah baptua kas tau to. Setiap sore, hari ini, hari ini, jam sekian-sekian. Sudah. Mulai dari situ tu beta pi hari pertama. Beta pi hari pertama tu, kaka e, beta pikir selama ini ni hanya beta sa yang, mungkin beta ini yang masih agak bae. Ini yang kawan yang lain dong ni, kaka, permisi ma, ada yang tangan su bagini, ada yang kaki satu sonde ada, kaki satu ini, tangan ini sonde ada. Be hanya bilang dalam hati, "Woi, ternyata beta ni masih lebih bae dari dong." Betapa bersyukurnya beta. Betul. Mulai dari situ tu, kaka, ke beta pung semangat untuk menjalani ini hidup ni ke tambah besar. Berarti Tuhan ni, Dia ciptakan katong ni bukan hanya asal cipta sa, Dia ada Dia pung tujuan. Begitu. Semua manusia ni pasti ada dia punya kisah pahit manis, pasti ada. Hanya sekarang bagaimana dari katong untuk respon terhadap itu. Sikapi. Iya. Jadi begitu su, kaka. Beta pi hari pertama, pokoknya beta liat yang tuna-tuna dong, ada yang ini, pokoknya, ih, beta dalam hati bilang, hanya ini sa ke kasian, ke rasa iba deng dong to, ternyata ada lebih berat dari itu. Pi hari pertama tu balom, beta masih pi perkenalan dolo. Perkenalan nama deng dong, deng dong pung ketua dong, pengurus dong. Artinya perkenalan semua, mulai hari berikut yang be mulai su latihan. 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 Itu latihan lempar lembing, lempar cakram, tolak peluru. Itu sampe mau berangkat di Papua. Papua kemarin ini tahun 2000 2021 to? Ya? 2021. 2021. Setelah PON e? Ya, setelah PON tahun berikutnya. Pas PON pung pulang tu, 1 minggu kotong pung datang. Kontingen NTT. Kontingen NTT. Prestasi adik emas di, emas. Di lempar bidang tolak peluru. Tolak peluru. Cabor, cabang olahraga tolak peluru. Kalahnya di lempar lembing, lempar cakram. Kan ringan to, kaka? Ya. Cakram ni kotong duduk, tasala kotong lempar kembali pi balakang, lapis pi kanan orang lai. Jadi itu yang beta kalah. Tolak peluru yang emas. Tapi giliran yang tolak peluru yang berat, juara. Yang ringan beta kalah. Adi, kotong su mau maso segmen terakhir. Oke. Mungkin ada harapan, ada pesan atau semacam closing statement dari Adi Ilfrid untuk beta pung penonton. Oke, kaka. Buat basodara semua, khususnya teman-teman, saudara-saudara yang sama seperti saya, disabilitas, entah disabilitas bagian tubuh yang mana-mana, jangan berputus asa. Karena Bapa Tua di atas, Tuhan tu, Dia ciptakan kita manusia ni, semua pasti ada dia pung tujuan. Makna di hidup tu pasti ada. Bukan Bapa Tua di atas asal cipta sa sonde. Sekarang bagaimana Bapa Tua su cipta turunkan itu dari atas, dari kita pung diri itu bagaimana? Cara responnya karmana? Respon yang positif pasti hasilnya juga positif. Respon negatif pasti hasilnya negatif. Intinya semua apa yang kita pikirkan dari kita pung otak, yang kita keluarkan tu, dampaknya pada diri sendiri, bukan pada orang lain. Jadi bagi teman-teman yang disabilitas, tetap semangat menjalani hidup, tidak usah terlalu pusing dengan apa kata orang, ejek-ejek atau dibuli. Itu anggap sa masuk telinga kiri, keluar telinga kanan, anggap sa angin. Dia datang, ilang, datang, ilang. Justru itu yang membuat kita menambah mental kepercayaan dalam diri tu, itu lewat itu. Kalo kita tanggapinya dengan malu-malu atau apa, itu kita pung pribadi nanti begitu-begitu sa. Tapi kalo kita jadikan ejekan itu sebagai motivasi untuk bangkit kita pung diri untuk lebih baik, pasti bisa. Saya kira begitu, kaka. Adik Ilfrid, oke, terima kasih su mau berbagi cerita di Om Boban Channel. Oke. Adi sehat selalu, Adi. Sehat. Adi tetap menjadi inspirasi bagi kotong. Dan beta terinspirasi ini malam, Adik. Siap. Beta terinspirasi ini malam, Adik. Serius. Betul. Terinspirasi. Tetap menginspirasi kotong anak NTT, oke, khususnya kotong anak Kupang, Adik. Siap. Salam halek, salom. Salam. Salve. Salve. Iya.